Jotono khulumkha ani channel o. Hwnkhe tamo nwng norok ani channel no tak phano subscribe khlai o, hwnkhe subscribe khlai rwdi. Ang kwtal kwtal job advertisement tei online information related video swnamo. Hwnkhe phaidi tini kaisa kwtal notification nailainai. Omo khe Staff Selection Commission ni bwkhak twi rijak kha. Hwnkhe norok video no paithak jora twi nai tongdi kaham khe saimana bagwi. Hwnkhe phaidi official notification nailaino. Official notification rijak kha naidi Staff Selection Commission ni bwkhak twi. Oro je je Combined Graduate Level Examination, CGLE Tier 1 2021 o je exam rijak rok, borokni final answer key oro along with the question papers rijak kha. Hwnkha hwnkhe o PDF tei norok website manai ani description o, norok aro thangwi tongmung no norok CGLE ni exam rok rwi tongkha hwnkhe norokni nai naidi bwswk mankha. O jaga o Combined Graduate Level Examination Tier 1 2021 ni obo o jaga o rijak kha naidi. Declare result khlaijak kha Combined Graduate Level ni obo 4 tarik July 2022 o. Hwnkha hwnkhe final answer key ongkhor kha omo, borokni website o rijak kha 14 July 2022 7 PM oro rijak kha, upload khlaijak kha. Hwnkha hwnkhe norok norokni print out khlai mano, norok question paper hai khe final answer key, norokni question paper bai final answer key oro sajak kha by using the link given below hwnwi tola o rijak tongo, ani description o bo manai norok, borokni official website ni norok thangwi norok check khlai naidi. Hwnkha hwnkhe obo date rijak tongo o jaga o 14 ni simi, 14 July ni simi 12 August 2022 7 PM jora no norok nai manai. Hwnkhe oboni se swkang norok tongmung no Combined Graduate Level Examination exam rok rwi tongkha hwnkhe norokni bwswk man Tier 1 o norok nai naidi. Hwnkha hwnkhe tini ni bagwi amswk nung sitong. Norok ani channel no subscribe khlaiya kho hwnkhe subscribe khlai rwdi. Hambai.